Hello, i vekpi in ah dihdam kimtek hiam? Jerkam Music YouTube channel panin ah na vekpi un ah khatvei hong mawk nuam kik ing. Tuni in ah music tawh kisai bang kikup nop nei i hiam cih tak ciangin ah, a diakdiak in ah ei Zomi musician te kikal ah ahi zongin, ei tha hong pia i nungah om ahi music a it, tumging a it, la a it, nu le pa, u le naute i hong thapiak dan tawh kisai ah ahi zongin ah, tuni in ah kisam ka sak leh, genhuai ka sak leh, kei mimal ngaihsutna ahi thu nam thum hong gen nuam hing. Nambat khatna ah bang thu tawh kisai gen nuam i hiam cih tak ciangin ah, tha kipiak dan. Nambat nihna ah bang thu tawh kisai gen nuam ka hiam cih tak ciangin ah, musician, tu laisan takah lesi a uk la bawl, music bawlte khat le khat kikal ah i kizop dan. Nambat thumna ah bang gen nuam ka hiam cih tak ciangin ah, senior te le junior te kizop dan, zahtak kipiak dan cih tawh kisai hih thu nam thum tuni in ah hong hawmsawn nuam, hong gen nuam ka hih manin ah, a pat pan a tawp dong na ngaih a na et a leh, nang a dingin ah phattuamna zong a om a leh zong om kha mai thei ding a, ahi zongin ah lungsim nopna khat teitei pen hong pia limlim ding hi cih tua a masa in ah hong gen, hong pulak nuam ing. Khai leh video kipan pan hi maw? Zom suak ziau ning in ah, nambat khatna ah tha kipiak dan tua thu ka gen nuam hi. In ah tha kipiak dan pen YouTube khawng ah la a ki-post khawng, a ki-upload khawngte ngai zel in en zelzel thei hi ing. In Kawlte bel gen vet kei ni. Kawlte bel amah ei Kawlgam bup level ahih manin ah tha kipiak dan cian zaw, tha kipiak dan nasia zaw, khuavam zaw in ah Kawlte tha kipiak dan bel lem hi. Ahi zongin ah ei hih khamtung mite ci ni, ei a diakdiak in ah Chin State, Chin Pyine sunga om hih minam tuamtuam, ei Zomite ahi zongin ah, a dangte ahi zongin ah, tuate i tha kipiak dante en thei zel hi ing. En thei zel hi ing. Tua in ah, tua lai-ah bang mukhiat ka hiam cih tak ciangin ah, ei Zomite i hi a leh i late hoih thei, i music creation hoih, arrangement te hoih, tua khit tak ciangin ah, bangci ding a, music video khawng zong hoih, story line khawng zong hoih in ah, quality a nei zong tampi tak om hi. Tua mah bangin ah quality a nei lo zong om hi. Om hi. In ah tuate quality nei le nei lo cih a gen nuam ka hi masa kei a, tuni in ah i kithapiak dan a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah ei Zomite in tha i kipiak ziahziah ding pen lunggulh huai mahmah sa lai ing. A hangin ah bang hang hiam cih tak ciangin ah Zomi Zolate i et tak ciangin ah million view pen om bel om in ahi zongin tam nai lo hi. Ahi hang namdangte, gentehna a min in lo se le hang Mizote, Falamte hi, namdangte i late pen million view pen om hi. Ei sangin tamzaw tham uh hi. Tua pen bang hang hi ding hiam? Bang hang hi ding hiam? Ei i late hoih lo lua maw leh, ahih kei leh i music creation te nasia lo lua maw leh, arrangement te hoih lo lua maw leh, music video te quality nei lo lua maw leh, hi lo hi. I music creation te hoih hi. Quality te nei hi music video te in. Tua khit tak ciangin ah i tinset dante zong hoih hi, i late zong hoih hi. Ahi a leh bang hang a ei late pen view tawm in minam dangte la pen bang hangin ah view tamzaw lai zang hiam? Tha kipiak dan kisam hi. Ei pen tha i kipiak tak ciangin ah mel theih ahih man ta tha kipia. I lawm khat ahih man ta tha kipia. Ai na. Tua khit tak ciangin ah, ei a pi pa, ei a pi nu, a dan khat i theih kei a leh en tha kipia lo. Ahi hangin ah namdangte pen tha kipiak uh tak ciangin ah hih gentehna bangin ah, ei Zomi sungah zong la kidemna Zomi Idol cih khawngte nei hi hang. Zomi lengthe tu-in ah a min kilaih to ci ni. Tua bangin ah la kidemna tuamtuamte khawng zong nei hi hang. Ahi zongin tua khawng panin ah winner hong piang khat le nihte om a, tuate pen amau i bawa, amau i nuntakna, bangci ding a, kiptaka kizop zawh nadingin ah ei tha a pia nute pate, Zomi mimalte lam panin ah, Zomi mimalte lam panin ah i kithapiak dan pen hoih, bangci ding a, kip zo taktak lo, bangci ding a, amah khanchet taktak pen om zo lo hi. Tun i sanggam Mizote bang en leng, Aizawl khawngah, i saklam khawngah amau Mizo Icon khawng ci-in ah, Mizo Idol dang, Mizo Idol ci khawng zong nei uh ci ni. Amau winner a ngahte pen deihtaka tha kipia in, mawtaw tah in a lam zo ding le amau i bawah, amau i nuntakna a chekhai ngiat dinga mipi in tha pia hi ve. Bek tham lo amau music video ong bawl in, music video ong bawl tak cianga tua fan, tua fan, tua preitat hi, preitat cihte khen lo in amau hi Mizo Idol, Mizo Icon pana ong, bangci, ong promote uh, ong suahsak uh ci mai ni maw, ong lapto uh khangno lasa khat pen amau a bup un ah, minam bup un tha pia in ah, hauh lawh hi, mawtaw tah in neih lawh hi, nuntakna dingin, kivakna dingin ah senpi lawh in ah, minam dangte tua bangin ah tha kipia hi, tha kipia hi. Tua in ah tua pen bangci dingah kam le kam, mukpau kampau kibat lohna hanga kideidanna tawh kisai lo a, tua ka gen pen tha kipiakna a thupi a sa ka hi hi. Tua man amau tua bangin tha kipia uh ahih manin ah, hauh lawh in, mawtaw tah in neih lawh in, a nuntakna adingin ah show khat vei a pai takteh, concert khat vei a pai takteh, mate in ah sum, mate a teng lomlom, a teng lomlom in sang in ah, tua a bawl a nuhpi nia, tua a laisa a nuhpi nia, tua music, tua la in ah a nuntakna khel zo in kivakna dingin nei zo sen ah tun uh hi. Tua pen kua hangin cih tak ciangin ah media te pha ding, tha a pia mipi pha ding, mihau company tuamtuamte pha ding hi. Tua zah in namdangte in music na na thupisak in ah tua bangin tha na na kipia uh hi. Lam khat ah bel minthan takte a kisiat lo zong bel mi tampi tak a om sin hi. Ahi zongin tuate a gen nuam i hi zaw kei a, tuni in ah i gen nuam pen bang hiam cih tak ciangin ah a kithapiak dan uh pen a gen nuam ka hi hi. Tua manin ah amau pen hih zah a tha kipia, hih zah a kipanpih uh ahih manin ah nuntak gimnam bek tham lo in ah nuntakpih lawh in ah, mawtaw tah in neih lawh in ah a nuntakna uh pen khel zo ngiat hi music in. Tua zah in ah namdangte tha kipia hi. Hai leh, ei Zomite le Zomi Idol tuamtuam khawng nei hi hang, Zomi lengthe tuamtuam khawng nei hi hang. A suhci bel sum tam kha mah ante, ahi hang tua suhci in, tua i piak sum a khatna sum in min khat bek mah om lenglang lel in tua i a zom ah ei mipi in thapiak zom suak lo hi hang. A tawm pen in gen le hang, la ong bawl uh le zong share sak bek lo ve hi hang. Ai na, ngai in, hoih i sak a le hoih, hoih i sak a le zong, ei Zomi zong online zang a hoih bek khat om ta. Facebook, YouTube a en thei a hoih bek khat om ta. Ahi hangin ah ei Zomite khat peuhpeuh i ong la bawl, Zomite khat peuhpeuh i ong music bawl pen tha a pia le a panpih taktak dingin ah ei Zomi sungah kisam mahmah lai hi. Sum nei om lo maw le? A kia le music a uk om lo maw? Sum nei om hi hang. Millionaire khawng om hi hang ei. Maw, mihau mi tampi tak om hi hang ei. Ahi hangin ah i minam it, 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 i cih hangin ah namdangte i a nupi nia sin artist te a panpih zah, a support zah in ei Zomi sung ki-support-na om ngiat lo hi. A tawm pen pen a kei a tui zong mang gen le hang. A kum bel gen sese kei ni, a mun a mual gen sese kei ni. Nidang, nidang, 2018 ma, ci ni. 2018 ma. Khuado pawi om leh, Zomi Nam Ni pawi om leh, concert ah la sa in la taih zel hi ung. Ahi zongin ah, tua lai hun, tua bang hun, tua bang hun khawng lai in ah, ei Zomi sungah a pawi a ding fund nasia takin kizong hi. Fund nasia takin kizong hi. Mihaute kiang khawng a pai kawikawi in ah makaite sum tampi tak fund ngah uh hi. In ah, pawi khat a pen, gentehna in ah, pawi khat peuhpeuh i bawl tak ciangin ah music pen kipai thei lo hi. Thugenna bekbek tawh pawi cih bang picing thei lo. Lamna bekbek tawh pawi cih bang pen picing thei ngiat lo hi. Pawi khat limlim i bawl takteh, pawi khat limlim i kham takteh, music, mate, music, ya, music tumging om lo, lasakna om lo a, pawi si ngei lo, pawi pen picing ngei lo, gualzo ngei lo hi. Tua manin ah, pawi khat peuh i bawl tak ciangah a kisam penpen pen music le la hi tegel pen a pal a lo thei lo a, a kihel ahi hi. Ahi hangin ah, tua bang hun lai in, mate, tua bang hun lai in ah, music tum siamte zong om ei, i Zomi sungah. Lasak siamte zong om ei. Lasak i siam vava lo hangin ah, tua bang hun lai in ah, kei zong lasa khat a kihel ci ni. In ahi hangin ah, Pawi kham nadinga music pen a lo thei lo a, a kisam penpen hi napi in, pawi a kibawlbawl, a kibawl tak ciangin ah hih music le la pen item khat le a sungah zianiat a, a kihel, mate, a picinsakna ah a kihel dan khat in ah makaite in tuat mawk hi. Tua khit tak ciang, bang feel mahmah lai ka hiam cih leh, hih pawi adingin ah budget tampi tak kisuah in, hih pawi adingin ah sum tampi tak kizong in, fund tuamtuam kikaikhawm hi. Ahi hangin ah music lo a piang thei lo hi napi in, music lo a ahi thei ngiat lo pawi hi napi in, hih pawi ah pen music tumte, lasate pen a sa nuam peuh in sa lel inteh, a tum nuam tam mahmah lel cih danin mi masa makaite pawlkhat i lungsim sungah om mawk hi. Om mawk hi. Hih munah dena i gen Mizo Idol, Mizo Icon te a lasiamte uh mawtaw leisak uh hi, inn leisak uh hi. Ahi hangin ah ei pawi ading fund tampi tak nei napi hangin, fund tampi tak, fund hoih bek khat ngah napi hangin, lasiamte a chui lei, a chui zong taih bek kei hang. Tau i tan bel mipi mai-ah hawm sam hang e. Ahi hangin ah, an khat vei nekpih khawng tawh kicingsak ziau hi hang. Ka cihnopna hih lai sintak ka gen tak ciangin ah, sum a gen, sum le pai a gen ka hi kei a, sum le pai a gen nuam ka hi kei a, ka gen nopin i kithapiak dan a gen nuam hi ing ei. Tua ahih manin ah i mipi, i makaite limlim in music pen tel lo maw ci leng la, a tel lo hi ding hiam thei kei hang. Music kithapiak dan pen hih ciang bek mu, amau ngaihsutna hih ciang bek dawk ahih manin ah, la bawlbawl, music bawlbawlte koi ah kon tha pe ding. Ngaihsut huai mahmah hi. Tua in ah, tua ahih manin ah, bangci ding a hih mipite in tha i piakna ah nam pai lo ding hi hang, bawng pai lo ding hi hang, unau pai lo ding hi hang. La hong bawl khat limlim a la hoih na sak a tha na piak nopna ka leh share, comment, a page te uh follow, a YouTube channel te uh subscribe te tawh meksak in ah tha pia ngiat ding hi hang. Tua pen i kithapiak dan hi. Namdangte a million view tampi tak a om hi. Ei a tam nai lo hi. A hangin ah i kithapiak dan le music tungah i ngat, i ethics mate, i mindset sung ngiat ah, i lungsim sung ngiat ah music tawh kisai i ngat dan pen tampi tak update huai hi cih pen chet khatna kong gen nop ahi hi. Chet nihna ah, music bawl khat le khat kikal ah, a leng an lut le sih tu lai san takah la bawlte, ei Zomi sungah la bawl, music bawl tampi tak om hi hang. I lungsim sungah i ngaihsut ding ka deih mahmah bang hiam cih tak ciangin ah, khat le khat ki-share sak ah, khat le khat tha kipiak ding pen thupi sa hi. A hangin bang hang hiam cih tak ciangin ah, i et tohtoh tak ciangin ah, a siam mahmah, a minthang mahmah khat, ya zong siam mahmah lel. Ahi hang a min a than ding zah thang lo, amah a thei a tel a om ding zah om nai lo a kipan tum khat. Ahi hang amah i hanciamna le amah i a nuhpina uansa pen dim mahmah lel. Ya hi takah pen bel min thei khin ta, mi theihsa khat, follower zong a hoih bek khat a neisa khat. Tua in ah, ya hong hanciam khat pen, ya follower a nei khinsa, mi i a tihmat piuh khitsa, mi i catteh khitsa khat in, ya hong hanciam gaigai khat, khatvei plaksa na share sakna hangin, nang follower sunga tengin amah theih lawh dinga, ama follower hong khang dinga, hi takah a nuhpina uansa a dim khin ahi hang, mi in a theih ding zah a kithei nai lo nu, a kithei nai lo pa, min ngah theih nading, amah a support, amah tha a pia a tam theih nadingin e, ya nang follower a limci kingking a nei khinsa khat in share khat tawh tha na piakna, khat le khat i kithapiakna in manpha mahmah lo ding a hiam cih pen i ngaihsut ding pen lunggulh ing. Nang na share hangin hih lai san takah a kipantung pa, a kipantung nu, a follower kah a tuam dinga amah mi in theih lawh ding hi. Ai, amah mi in theih lawh ding, ama follower khang dinga, a langkhatah nang i follower kiam tuan lo ding hi. Nang hong thapiate kiam tuan lo ding hi. Tua khat na lip up, mana na lip up khat na laptokna hangin ah. Tua ahih manin ah ei Zomi la bawl, music tumte khat le khat zong pen limtak mah a ngaihsun a, limtak mah a tha kipia a, limtak mah a, mate, i ki-share sak tangtang ding, tha i kipiaksak ding thupi hi. La ki-share te mu zel hi. A ki-share te mu zel hi. A nupi nia sin taktak khat le khat, ei Zomi la bawlte taktak khat le khat tha kipia ki-share sak kei cih pen tam lo khol lo hi. Kihaza giauguau i hiam i lungsim sungah? Mate, a bang hang kihaza giauguau i hiam? I ki-share sakna hangin a bang bei tuam ding a hiam? Bang hangin ah ei Zomi la bawlte, khangthak la bawlte, bang hangin ah khat le khat tha kipia lo mawk i hiam? Ngaihsut huai mahmah thu hong gen ka hi. Tua ahih manin ah, la pen bei ngei lo ding a, hong kibawl zong bei ngei lo ding a, hong kibawl toto ding hi. Aina, hong kilem toto ding hi. La tampi tak hong piang ding hi. La tampi tak hong kibawl toto ding hi. Tua ahih manin ah tua lai san takah, mate, nang na theih ding, ken ka theih ding a kilawm in ah, khangthakte hong khangto dingte pen ei i panpih mahmah ding kisam hi. Chet nihna tua zah a gen hi ni. Khai le, chet thumna paisuak ni. Video hong sau pian in ah, chet thumna paisuak semsem ni in ah, senior te le junior te kikal ah kizopna. Hih pen a thupi mahmah thu khat ahi hi. Kei bang ka feel mahmah khat pen, ko i kipat lai in ah, kei bang 2004, 2005 kim khawng pan kipan ah la phuak ningning in ah, 2012 khawng tak ciang ah la zuak kipan in, tuni dong ciang mah la zuak in la sa in ah, tuni dong ciang a yat ti hi. A sak bel tua zah pi keng, a phuak lam pen kei Pasian hong piak zaw hi in ah, la phuak lam tua pen kei mai naw hi. Ahi hangin ah, ka gen nop thu in ka uk cil lai in ah, senior te le junior te kikal ah connection pen tha ngah vet lo hi ing, siang gen le. Amau pen gospel khawng paipai, amau pen concert tung khawngah tumtum ta, sasa ta uh. Ahi hangin ah hih lai-ah dena ka gen, tua on the stage, amau pen on the stage tung om ta. Hih lai-ah ei pen on the stage tung tung zo nai lo. Ahi hang a nupi nia uansa bel dim phitphet ta. Lasak dan, aw bawl dan cihte thei ta. Sin tungah on the stage tung i tun theih nangin ah, senior ten i khut pan i ban pan ah ong kai a, on the stage tung ong puak ding uh pen amau ta uan ahi ve. On the stage tungah amau ong puak hang, ong tut hangin ah amau i image them bekbek zong kiam tuam lo, them bekbek zong bei tuam hethet lo ding hi. Ahi hangin ah senior ten gospel pai in ah kizuihsak a kipan, ai kia le, bang a, stage tungah kaihto a kipan in ah senior ten pen ong kaihto ding, lift up ong hih ding, ong thapiak ding pen bangci ding a zong ei connection zong a om loh man hiam zong thei khang. Kei muhna ciangciang ah, kei muhna ciangciang ah om lo mawk hi, om lo. Tua manin ah, ya, junior te, a nupi nia uansa la a dim a om ta. Amau le amau hanciam tawm, amau le amau a phu tawm, amau le amau a kalsuang tawm, amau le amau a thasan tawm in ong hih toh lengleng. On the stage tung ong tun tak ciangin ah zong a sui khia nuam senior te om thei lai hi. Tua manin ah, tua manin ah tuni in ah, video sau pian ta manin ah a tawpna gen ni in ah, i Zomi music khantoh ding zah a khantoh lohna, Zomi music a tun ding zah a tun lohna, Zomi music, mate, tha kipiakna a picin ding zah a picin zawh lohna a hang pen, kei mimal muhna pen tua chet thum teng tungah tampi tak kinga hi ci-in muh ka hi hi. Tua manin ah hih video a pat pan a tawp dong na ngaihkhiat tak ciangin ah bang lo hiam khat na lungsim sung om tete ding ahih manin ah ong comment in. Midangte theih ding na deihsak a le hih YouTube channel a video ong share sawnsak inla, phattuamna khat teitei le mate, phattuamna khat teitei le theihna khat teitei kibehlap nadingin ah ong kihel in. YouTube channel subscribe na mek ding mangngilh kei in. Lungdam, video dang khat a khat vek ciang kimu kik ni.